المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. اللهم افتح حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل utawi ikilah ana fasal siji fi ahkamil i'tikafi ing dalem martelaaken pira-pira hukume i'tikaf. Wa huwa utawi i'tikaf lughatan ing dalem secara bahasa iku al-iqamatu jumenengi ala syai'i ing atase suwiji-wiji sing suwiji-wiji kumang min khairin saking min khairin nyatane kebagusan au syarrin utawa keburukan. Melakukan sesuatu secara terus menerus, secara istiqomah, apakah itu kebaikan ataupun keburukan, secara bahasa saged dipun wastani i'tikaf secara bahasa wa syar'an lan utawi i'tikaf ing dalem secara syara' iku iqamatun jumenengi bi masjidin ing dalem masjid bisifatin kelawan sifat makhsusatin kang tertentu. Nah, kalau dari segi agama Islam yang dinamakan i'tikaf itu adalah beribadah terus menerus di dalam masjid dengan tata cara tertentu. Jadi beribadah di dalam masjid, datang jerone masjid itu ibadahnya adalah diantaranya adalah sholat. Ada yang kemudian zikir-zikir, ada yang kemudian ta'lim, ada yang kemudian ibadah yang lain. Apa itu di dalam masjid? Bisa mungkin merawat orang sakit, bisa di situ bersedekah dan sebagainya. Jadi banyak yang bisa dilakukan di dalam masjid, terutama di situ adalah sholat. Nah, yang beribadah di dalam masjid seperti ini dengan tata cara tertentu, dengan tata cara yang telah nanti akan disampaikan, itu disebut i'tikaf. Wal i'tikafu utawi i'tikaf iku sunnatun kesunahan mustahabbatun kang den senengi, mustahabbatun tur kang den demeni fi kulli waqtin ing dalem saben-saben waktu. I'tikaf itu kapanpun dilakukan itu hukumnya sunnah. Jadi misalnya kita suatu waktu sewaktu-waktu masuk ke dalam masjid dengan tujuan apapun, itu kemudian berniat i'tikaf, maka itu bisa. Tidak harus di malam-malam Ramadan, tidak harus di hari Jumat, tidak harus saat waktunya sholat berjamaah, tidak. Jadi kapanpun kita masuk masjid kemudian berniat i'tikaf, itu hukumnya sunnah. Wa huwa utawi i'tikaf fil ashri ing dalem dina 10 al awakhiri kang pira-pira akhir min Ramadhana saking bulan Ramadan iku afdhalu luweh utama minhu tinimbang saking i'tikaf fi ghairihi ing dalem liyane ashril awakhir min Ramadan
sing tujuane li ajli talabi lailatul qadri krana arae golek Lailatul Qadar. Nah, kebiasaan yang kita bangun, kebiasaan yang kita upayakan bukan kebiasaan ringan. Sebenarnya ini kebiasaan sulit, maka harus dibangun, yaitu di 10 hari yang terakhir di bulan Ramadan ini lebih utama. Artinya kalau bisa jangan sampai kita tidak beriktikaf di malam-malam itu untuk mengharap turunnya Lailatul Qadar. Wahia utawi Lailatul Qadar inda Syafi'i radhiyallahu anhu, mungguwe Imam Syafi'i radhiyallahu anhu iku munhasirun karingkes fil ashri ing dalam dino 10 al awakhiri kang pira-pira akhir, al akhiri kang akhir min Ramadhana saking bulan Ramadan. Sehingga fakullu lailatin mongko utawi saben-saben wengi iku muhtamilatun memper laha maring Lailatul Qadar. Tapine lakin lan tetapine layalil fitri utawi layalil witri utawi pira-pira wengi kang ganjil iku arjaha luweh den arep-arepe Lailatul Qadar. Lawa arja layalil witri utawi luweh den arep-arepe pira-pira wengine ganjil iku Lailatul Hadi wengi kang siji iku Lailatul Hadi wengi kang pertama wasalisi lan wengi kang ketiga wal isyrina lan 20. Nah, bagi sebagian ulama Lailatul Qadar itu bisa muncul atau bisa turun, memungkinkan untuk turun mulai malam pertama bulan Ramadan sampai akhir bulan Ramadan. Sehingga siapapun yang sejak malam pertama sampai malam terakhir itu selalu beriktikaf di masjid dan kemudian di sana dia melakukan ibadah-ibadah, apakah itu ibadah wajib ataukah itu ibadah sunnah, maka sangat dimungkinkan dia akan mendapat salah satu dari semua malam-malam itu adalah Lailatul Qadar. Dan secara akal sehat itu bisa diterima. Kalau misalnya Lailatul Qadar turun di malam ke-21 misalnya, sementara dia secara istiqomah entah banyak, entah lama, entah sedikit, entah cuma sebentar beriktikaf di masjid, yang kemudian di situ dia beribadah, apakah itu ibadah sholat, apakah itu ibadah yang lain, maka pasti dia mendapatkannya, karena di malam yang ke-21 itu dia sedang beribadah. Akan berbeda apabila kemungkinan turunnya itu misalnya di malam ke-20, sementara kita nyegat dan nyegatnya di malam yang bukan malam 20,
maka tentu kita tidak mendapatkannya. Sehingga yang terbaik memang setiap malam di malam-malam bulan Ramadan kita berusaha untuk beribadah di dalam masjid dan di situ dengan niat beriktikaf. Nah, menurut Imam Syafi'i berbeda dengan pendapat ulama yang tadi. Menurut Imam Syafi'i kemungkinan turunnya Lailatul Qadar itu ada di 10 hari yang terakhir. Nah, di 10 hari yang terakhir itu yang lebih diharapkan bisa turun itu di malam-malam ganjil. Dan di antara malam-malam ganjil itu yang lebih diharapkan lagi, yang lebih spesifik lagi itu adalah malam ke-21 dan malam ke-23. Nah, bagaimana? Apakah kita hanya mencegat di sana? Bahkan ada teori kalau awal Ramadan hari ini, hari Senin misalnya, maka Lailatul Qadarnya itu di tanggal berapa? Kalau awal Ramadan di hari Selasa, maka Lailatul Qadar di tanggal berapa? Nah, yang seperti ini ya memang bagus. Akan tetapi kalau kita hanya mencegat di sana, ya kalau turunnya pas hari malam itu, kalau tidak. Nah, jadi memang yang baik panjenengan sedaya kan sudah sudah mempraktikkan bahwa setiap malam kita melaksanakan sholat tarawih, sholat witir, sholat tahajud dan seterusnya. Nah, ini akan sangat bagus karena memang ada kemungkinan di sana turun Lailatul Qadar di saat orang lain tidak mencegatnya. Walahu lan iku ketuwene i'tikaf, ailil i'tikafi tegese iku ketuwene i'tikaf al-malghuri kang wis den tuturaken syartani utawi ana syarat loro. Ahaduhuma utawi salah sijine syartani iku an-niyatu niyat. Iku an-niyatu niyat i'tikaf. Ngoten ana ale kok. Wayan wilan niat sapa wong fil i'tikafi ing dalam i'tikafi al-mawdhuri kang den nadari, niat al-fardhiyata ing niat kang bangsa fardhu, awin nazara utawa niat nazar. Wasani utawi kaping pindhone iku al-lubthu meneng fil masjid, iku al-lubthu meneng fil masjid ing dalam masjid. Wala yakfi lan ora nyukupi fil lubthi ing dalam meneng ing dalam masjid apa qadarut tumakninati sekirane tumakninah, apa qadarut tumakninati kira-kirane tumakninae salat. Tapi bali ziyadatu balik nambahi sapa wong alaihi ing ngatasé qadarut tumakninati bihaitsu yusamma kelawan sekirane den arani apa zalikal lubthu mengkono meneng ing dalam masjid, den arani uqufan ing napa lek ngarani uqufan ing mandeg. Nah, ngoten. Jadi i'tikaf niku mboten kathah syarate. I'tikaf niku syarate namung kalih, nggih niku niat i'tikaf terus di masjid niku meneng
Laleke menenge niku mek diluk kaya menenge rukuk, kaya menenge sujud, namung sekedar tumakninah itu masih belum bisa dikatakan sebagai i'tikaf. Jadi ya napa ya menenge sing rada suwe, mandeke sing rada suwe. Laleke nggadahi eleke mboten wudu ya napa? Nggih, lek mboten wudu nggih mboten napa-napa. Artinya tidak menjadikan i'tikafnya mboten sah. Sing penting mboten haid, mboten junub, mboten nifas. Karena apa? Karena untuk orang haid, junub, nifas niku mboten angsal meneng teng masjid, mboten angsal liwat teng masjid. Dadi sing sing junub, sing haid, sing nifas nek katene mlebu masjid, kate liwat teng masjid nggih atus dhisik. Dene sing mboten gadah wudu utawa wuduke batal mboten napa. Misale i'tikaf gak lapo-lapo, mek meneng tok dengan niat i'tikaf nggih mboten napa-napa. Karena di sini syaratnya namung kalih nggih niku niat kalih meneng. Adapun kemudian di dalam i'tikaf itu dilakukan banyak hal, banyak kebaikan, banyak ibadah. Nah, maka di sini akan lebih baik. Namun mawon teng mriki wau karena niat itu menjadi syarat supaya i'tikafnya sah. Maka kalau i'tikafnya itu i'tikaf yang dinazari, harus berniat i'tikaf sing nazar utawa fardhon lillahi ta'ala. Nah, niat i'tikaf bukan i'tikaf nazar, yes i'tikaf biasa mlebu metu masjid biasa. Nggih mboten napa-napa, mboten katik diarani sunatan, mboten napa-napa niat i'tikaf mboten. Nah niki mangke kalau untuk i'tikaf yang dinazari, i'tikaf sing wajib itu ada banyak hal yang harus diperhatikan. Tsumma qal wa syartul mu'takifi islamun ila akhirih. Al-Fatihah. A'udzu billahi